al levr-se, neuze e oa ouzhpenn bloaz zo dija Manifeste pour un statut de résident en Bretagne evit kinnig un diskoulm d'an dud peogwir ne gleven nemet diskoulmoù fall hervezon-me. Pe tud o doa kalz eus ar re all a oa ret skarzhañ tout ar re d'an dud nevez deut war vro, pe tud a lâre oa ret sevel tiez pep lec'h war ar parkeier hag all. Oan ket laouen gant ar respontoù-se neuze. Pezh a rin fenoz eo displegañ 'benn fin tra eo ma soñj war kudenn al lojañ e Breizh er mare-mañ ha goude kinnig un nebeud diskoulmoù hag ar statud a annezad en o zouez. Bon, 'meus ket da displegañ deoc'h dre ar munud zo kudennoù lojañ e Breizh er mare-mañ. Un tamm pep lec'h. Gwechall 'oa 'veze kudennoù lojañ a-wechoù er c'hêrioù bras, Roazhon, Brest, pe a-wechoù war an aod. Met aet eo deuet eo da vezañ kalz diaesoc'h hag un tamm pep lec'h, zoken e kreiz Breizh, a-benn fin emañ ar prizioù o kreskiñ ha bez zo tud na gavont ket lojeiz ebet. Se dalv ben zo tud a rankont en em staliañ pell diouzh al labour, neuze ben implijout kalz esañs bemdez evit mont da labourat ha distreiñ. Tud n'hallont ket tapout ul labour pe n'hallont ket tuta er c'hontrol. Tud a dispign kalz re arc'hant ouzh o lojeiz, pe o deus kavet unan met re ger. Tud a zo o chom en unan a zo re vihan, pe tud yaouank a rank chom e ti o zud ha n'hallont ket en em staliañ o-un, pe tud dispartiet a zo rediet da chom asambles, pezh n'eo ket un dra vat evel-just. Bern diaesterioù a zo gant se. Hag evit ar re yaouank, ar studierien, ar re yaouank a grog da labourat ha n'o doa ket prenet un ti c'hoazh, evit tud kozh a rank dilojañ pe evit tud a oa perc'henn met a rank dilojañ hag bah aes eo gwerzhañ met prenañ war-lerc'h n'eo ket ken aes. Tud zo bet tapet evel-se. Neuze Evel-just, ben zo bet ur c'hresk prim n'eus ket pell zo, trumm kentoc'h, evit ar bloaz 2021 zo nebeut sifroù da gaout. E Penn-ar-Bed, da skouer, zo bet ur c'hresk a 17% war ar ranndioù kozh ha 13% war an tiez kozh, pezh zo kalz e korf ur bloaz hepken. Hag se zo dre geidenn, dre vras, met e lec'hioù zo zo bet kalz muioc'h. A-wechoù eo bet daougementet, e lec'hioù zo eo bet daougementet ar prizioù enfin. Hag evit Breizh a-bezh hon eus sifroù heñvel a-walc'h deus se. Da lâret eo ur c'hresk na vez n'eus ket bet gwelet unan evel-se alies. Ha pa vez gwelet se, zo tu soñjal bon, n'eo nemet evit ar mare ha ne bado ket. Tud zo a lâr se. Klevet 'm eus dilennidi a lâre din met n'eus ket ezhomm da dapout muzulioù evit reolenniñ ar marc'had rak 'benn nebeut 'vo kalz tud o werzhañ hag e tiskenn war prizioù. Gwelomp. Ma vefe gwir kement-se, ma ne vefe nemet efed ar C'hovid, 'vefe a-walc'h gortoz daou pe tri bloaz hag e tistrofe pep tra da vezañ normal. Ne gred ket din e tigresko ar prizioù o-unan. 'Blam 'benn fin e kreske ar prizioù e Breizh abaoe pell. Evel-just ne greskent ket ken trumm. Met ma tapomp Penn-ar-Bed da skouer, e 2019 neuze a-raok ar C'hovid, oa bet ur c'hresk 4% war ar ranndioù hag war an tiez ha 4.6 war ar ranndioù. Pezh n'eo ket dister, evel-just e-kichen 17% ne seblant netra, met dija oa ur c'hresk a oa uhel a-walc'h a-raok ar C'hovid. Ha ma 'z eomp da welet e lec'hioù all, priz an tachennoù e Morbihan pe traoù evel-se, e welomp e oa dre vras tuet war gresk un tamm pep lec'h. Ar C'hovid, 'benn fin, n'eus lakaet an traoù da vont buanoc'h. Met pa welomp emañ ar prizioù o kreskiñ mui pe vui abaoe 20 vloaz, gant ehanoù a-wechoù met dre vras o kreskiñ, n'eo ket fur soñjal e vo ar prizioù o tigreskiñ o-unan a-benn nebeut. Neuze, soñjal a ra din eo arabat gortoz hag aet ober un dra bennak. Perak emañ ar prizioù o kreskiñ 'ba Breizh? Ma lakaomp ar C'hovid a-gostez. Bez' eus div displegadenn a ran strukturel anezho da lâret eo n'eus ket tu ober hepte da'm soñj. Ar boblañs zo o kreskiñ abaoe abaoe pell hag evit an 20 vloaz o tont e vo o kreskiñ c'hoazh. N'eo ket peogwir e vez graet muioc'h a vabigoù gant an dud et puis zo kalz tud o'n em staliañ da Vreizh, tud war o leve dreist-holl. Evel-just, ba pa vez muioc'h a dud en em staliañ e vez da gaout muioc'h a lojeri. Dre vras c'hortozomp tro 200 000 den ouzhpenn etre 2020 ha 2040 evit Rannvro Breizh, da lâret eo hep Liger-Atlantel. Ma kontomp, no, 400 000 digazit. 400 mil den ouzhpenn e korf 20 vloaz. 400 mil. Ha ma kontfemp Liger-Atlantel 'vefe kentoc'h 600 mil. Se 'ra evit Rannvro Breizh hein, hep komz eus Naoned evit poent, 20 mil den ouzhpenn bep bloaz, da lâret eo poblañs Lannuon bep bloaz. Pevar pet den zo e Montroulez? Ya, ba muioc'h eget poblañs Montroulez bep bloaz da digemer. Se dija evel-just, ezhomm lojiri a zo. Un dra all zo, nebeutoc'h anavezet, eo emdroadur ment ar familhoù. E pep familh kavomp nebeutoc'h-nebeutañ a dud. Evit Breizh, e 1968 oa tri den, enfin tri sketch daou den dre geidenn e pep familh. Bremañ eo dindan daou. Dre geidenn n'eus ket daou den en ur familh. Ar re zo kalz o chom o-unan. Perak emañ ar boblañs o kosat? Ar re gozh peurliesañ a vez o chom pe o-unan pe daou-ha-daou met ne vez ket alies kat tud kozh o chom pevar, pemp, c'hwec'h den asambles. An dud a ra nebeutoc'h a vugale ivez. Ha koupladoù o tispartiañ pe oc'h en em adlakaat asambles hag all met alies gant unan eus an daou o chom e-unan e-pad ur prantad. Tout se a ra 'vez ezhomm eus muioc'h-mui a diez evit lojañ ar boblañs ha pa ne greskfe ket. Met kreskiñ a ra ivez. Neuze an daou dra-se, 'viton n'eus ket tu ober hepte giz emañ gant an traoù-se zo ezhomm eus muioc'h a lojeiz. Gwelet 'vo war-lerc'h zo abegoù all. Met gant ar re-se dija 'welomp zo un ezhomm. Pra eo ar respont kentañ a vez roet gant an dilennidi evit klask diskoulmañ ar gudenn. Ba sevel lojiri ouzhpenn. Ha goût a rit penaos 'vez petra eo ar simplañ evit sevel tiez marc'had-mat ha buan ha tapout ur park ha sevel tiez warne, warnañ. Evel-just eo posubl ivez adsevel tiez e-barzh ur gêr hep lonkañ parkeier met hiroc'h eo, keroc'h eo, neuze evit ober buan ha marc'had-mat 'vez graet e-giz-se. Ar gudenn eo hon eus lonket kalz douaroù dija. Breizh zo unan eus ar rannvroioù a lonk ar muiañ tout, ar muiañ. Hag benn kudennoù zo rak 'ba 'r parkeier e vez produet ar boued, ma zo nebeutoc'h-nebeutañ dioute ma vo diaesoc'h produiñ boued evit an holl. Ouzhpenn-se ouzomp e vo muioc'h-mui a sec'hor hag a diaesterioù gant an hin. Neuze m'hon eus douaroù a brodu nebeutoc'h a voued. Mui nebeutoc'h a douaroù evit produiñ boued, hon eo ur gudenn deiz pe zeiz. Arabat 'vefe 'benn fin dibab Ba, distruj bern parkeier evit lojañ tout d'un bremañ ha n'em gavout hep netra da zebriñ 'benn 30 vloaz. Kudennoù all zo, un douar a zo bev a zo gouest da lonkañ karbon. Un douar betoñset ne ra ket ken. Neuze seul vuioc'h savomp tachennoù ouzhpenn, nebeutoc'h a garbon e vez lonket gant Breizh, gant douar Breizh, ha neuze ez a gwashoc'h tommadur an hin. Hag evel-just, ba, al loened hag ar plant n'int int da gaout douar evit bevañ, seul nebeutoc'h o dez, gwashoc'h ar jeu. Neuze zo ur bern abegoù mat evit evit paouez, met fin da dapout parkeier ha da sevel tiez warne. Hag evit ar c'humunioù 'vez diaesoc'h-diaesañ ober se, enfin muioc'h-mui a reolennoù zo evit klask strisat an tachennoù ma c'haller sevel tiez warne. Hervez al lezenn e rankfemp bezañ echuet e 2050, da lâret eo douar ebet betoñset ouzhpenn e 2050, hag evit rannvro Bro-Breizh eo bet lakaet abretoc'h, 2040. Pezh ne dalv ket e vo graet, met setu ar pal. Ar gudenn hon eus eo ben ma paouezomp d'ober se. Ha ma lâromp e vo savet tout al lojiri nevez e-barzh ar c'hêrioù a zo anezho dija, ba e vo produet gorrekoc'h. Peogwir e kalz aesoc'h ober chanterioù e kêr ha keroc'h. Gwelet hon eus e oa ezhommoù lojiri o kreskiñ. Ma tigreskomp ar produiñ lojeri, ba vo gwashoc'h c'hoazh an traoù. Neuze, ur wech lâret an traoù e-se, e soñjad n'eus diskoulm ebet hag e vo spontus. Met eüruzamant n'eo ket ken simpl an traoù. Ac'hann da dapout skouer Lannuon Treger Kumuniezh evit reiñ ur D'en em soñjal un tamm war ar gudenn-se. Bihan ar skramm marteze 'vo gwelet ganeoc'h. Gwelet a rit ar c'humunioù ru ha glas. Neuze Lannuon Treger Kumuniezh bez zo tro 100 mil o chom war an dachenn-se. E ru oa ar c'humunioù o c'hounit poblañs e glas ar re o koll poblañs. Neuze ouit penn-kentañ ar bloavezhioù 70, souezhadenn ebet, kresk poblañs e Lannuon hag ar c'humunioù tro-dro da Lannuon. Hag un digresk e pep lec'h fin an diwezhiadeg 'benn fin tud o kuitaat ar maezioù evit mont da vevañ d'ar c'hêrioù. Fin ar bloavezhioù 70, dre vras ar memes tra met an dud a guite Lannuon ivez dreist-holl evit en em staliañ tro-dro da Lannuon. Un tamm evel pep lec'h, tud en em staliañ tro-dro d'ar c'hêrioù. Bloavezhioù 80 ha 90, kazi an holl gumunioù a golle poblañs, ez e oa sur a-walc'h abalamour d'ar c'hudennoù ekonomiezh. Nebeutoc'h a implijoù a oa war-dro d'ar mare-hont. Hag abaoe 2000 dre vras, welomp zo kumunioù a c'hounez poblañs en-dro, met kentoc'h war ar maez, ha war an aod e koll poblañs an holl gumunioù abaoe 15 vloaz. Perak e lâran se deoc'h? Peogwir eo farsus keñveriañ deus kartennoù all. Ya. Neuze, amañ eo ret priz an tier e Lannuon-Treger Kumuniezh. Hag pelec'h e kavomp an tiez kerañ? War an aod, tro Perroz, Tregastell, Trebeurden hag all, ha betek Plougouskant. Da lâret eo er c'humunioù a goll poblañs abaoe 15 vloaz. Bremañ, priz an tachennoù a c'haller sevel tiez warne. Pelec'h e kavomp ar re gerañ? E Lannuon evel-just, kêr vrasañ ar c'horn-bro, hag tro-dro, Perroz, Perwenan hag all. E zo droch, perak e keroc'h an tachennoù er c'humunioù a goll poblañs eget er c'humunioù a c'hounez poblañs war ar maez? Ya. Hag an tier nevez savet etre 2005 ha 2018, savet zo bet kalz muioc'h a diez er c'humunioù a goll tud eget er c'humunioù a c'hounez tud. Gant se 'welomp n'eo ket atav kresk ar boblañs a lak da sevel tiez pe a gas ar prizioù war gresk. Bon, pareil, se 'vo ket tu lenn, n'eo ket se. Warlene e oa bet savet ur gartenn gant ur c'hazetenner deus Le Monde gant an takadoù a c'houneze poblañs e Breizh hag ar re a oa tenn marc'had an tiez enne. Ar pezh a oa bet merzet eo e lec'hioù zo ez eo an traoù asambles, da lâret eo tro Roazhon, kalz tud ouzhpenn hag marc'had an tiez tenn prizioù o kreskiñ hag all. Met en ur bern lec'hioù all, dreist-holl war an aod, oa tenn ar marc'had, met ne vije ket gounid tud. Da lâret eo n'eo ket an dud o tont da Vreizh a lakae ar marc'had da greskiñ. Petra oa an displegadenn? Ba benn ar fin oa an eltiez. En holl gumunioù ma oa tenn ar marc'had met hep tud ouzhpenn.